perlengkapannya nih ya. Iya. Ada satu lagi selang sih. Oh sama tadi mana plastik yang artinya itu. Bukan. Oh ini bro. Ini dipasang sini. Oh kalau itu saya belum tahu sampai sekarang kalau digunanya tuh buat di situ. Ya ini kan senin. Terus selangnya dimasukin ke sini satu. Masukin ke sini lagi satu. Masukin ke sini satu. Taruh sini. Nah, terus buat cara penggunanya, oh kabelnya saya lupa. Ini busanya jangan dilepas. Ini buat nahan plastiknya. Selipin. Bendanya didekatkan ke pipa. Tunggu sampai bunyinya cepet baru dilepas. Tunggu. Nah baru lepas. Nanti kepanasan nih, kepanasan. Harusnya jangan 4 karena plastiknya tipis. Matiin ya. Nanti